sobat, hujan lulung hujan ada terus waktu sore hari Kamis malam Jumat. Hujannya besar, hujan hingga dan kita sudah menerima dan kabar kita syukuri pada semua dan bulan dan menyenangkan ibadah ini regular itu melaksanakan pembacaan surat Yasin untuk kita yang telah kita dan harus mendoakan tersebut yang berbeda untuk melaksanakan semua yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dapat mengucapkan terima kasih semuanya dan teman-teman dan semoga hari ini bisa menjadi milik kalian semuanya. Yang terbaik buat kalian dan semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.